no. Chwng tini chini auto syndicate hoite chini Korbuk auto syndicate ni torof theke chwng uansuk laigwi, ei jotono kok chap laigwi no chini secretary soho chini president soho khe chwng uansuk laigwi joto chini auto bodol no chwng salaimani bisingtwi tini chini oro belai kheno nukhung chaya chini Anando Bazar ei salka Korbuk panchayat ni. Hwnkhe boni nukhung belai kheno chajakya, bo aige dirgodin chini Korbuk bazaro, tamo hwnai mano sapai khainai borok, bo boni okal mrityu wng thangkha, thwi thangkha, omono chwng bwkha tongmaya kha salaimani bisingtwi chwng je chukmani phano chwng bono boni nukhungo srado khaiyani bagwi chukthung hwnwi chini auto syndicate ni hoite chwng uansuk lai dukna laigwi. Chwng bono tini kisa sa chwng mairung rok, mui rok akorok kisa khaiwi chwng chubalai phaikha. Hwnkhe bo kwsra tongnai thung hwnwi chubalai phaimani. To chini auto syndicate ni secretary, hwnkhe chini auto syndicate ni senior, hwnkhe yang bo chini vice president, vice president, hwnkhe yang chini senior tongo, yang chini senior ti, hwnkhe joto borok chini member auto syndicate ni, chwng hakhe no phailai. Bojonando Para, ei Salka Korbuk village, omo bisita. Tamo bumung kamo? Boni bumung khe Jyoti Mohan Tripura. To thwinaini. Takhuk ni simung khe? Ani simung khe ang auto syndicate ni sodosyo no, Dhoni Raj.